dan berpikir atau tafakur, itu kan. Yakni hendaklah disimpankan pada waktu itu atas 2 rakaat sunat subuh. Kita ulangi dari kata Imam Ghazali di atas tanyaman sedikit. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala di dalam kitab beliau yang bernama Wasailul Hajat. Menyatakan ngaran Imam Ghazali inilah Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Seberataan Muhammad Al-Ghazali. Muhammad, bisa abah ngarannya Muhammad lagi bisa abah ngarannya Muhammad, lalu Al-Ghazali. Beliau ini bukan keturunan dari Habaib kalau tidak salah. Makanya kalau menurut cerita kekawanan, sebahagian daripada pendapat kekawanan kadakawa menyandang wali kutub. Karena orang yang menyandang wali kutub itu hanya dari keturunan Sayyidi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang kebanyakannya dari Sayyidina Husain. Seperti abah guru sekumpul. Nah, beliau itu menyandang wali kutub. Ada yang berbuat dosa langsung beliau tuh yang nanggungakan akan bala-balanya itu. Jadi aman kampung. Kata beliau dalam kitabnya yang bernama Wasailul Hajat, aku ada bisa kitabnya. Balagana an ghairin wahidin minas shalihin min arbabil qulubi anna man qara'a fi raqatil fajri alam nasra wa lam tarakai kafa qusirat anhu yadu kulli aduwin wa lam yaj'alillahu ilaihi sabila. Telah sampai kami akan riwayat daripada beberapa banyak orang yang soleh yang arifin mempunyai mata hati. Nya di dalam hati kita tuh hari itu ada pembahasan kita yang beberapa tahun yang lalu, ada qasirah, ada basirah ngarannya leh. Ada sarirah, ada basirah. Sarirah ini rahasia. Kalau basirah itu mata yang bisa memandang ke sesuatu yang sangat jauh. Seperti kita kadeswah ke Makkah, tapi kita dapat membayangkan bagaimana Makkah Madinah itu. Kalau sarirah ini itu rahasia-rahasia nur, rahasia-rahasia ilmu, rahasia-rahasia yang timbul sorangannya berkat kita banyak melakukan amal ibadah. Di antara amal ibadah sunat yang sanang muntong, di antara amal ibadah nang sunat yang bangsanya bacaan atau dari mulut, keluar dari mulut adalah membaca astagfirullahalazim dan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, selawat dan istighfar. Kalau orang tuh lagi anom dari mulai akan sampai umur 40 tuh nang paling baik separuh istighfar separuh, kemudian selawat separuh. Amunnya 40 ke atas lebih banyak selawat daripada istighfar. Ibaratnya tuh selawatnya 1000, istighfarnya bisa aja 1500. Amunnya dari bawah itu istighfar separo, selawat separo. Karena kamu lagi anum itu kan banyak dosa daripada nang lain. Berdosa banyak, nyaman benar melakukan dosa. Amun lagi anum itu sedikit dosa. Kalau Tuhan kan asalira sudah mulai melamah. Itu peraturan beramal. Nah, ujar Sidin tadi, barang siapa membaca di dalam 2 rakaat sembahyang sunat subuh itu akan alam nasyrah laka sadrak. Kemudian daripada surat Fatihah. Lalu ayatnya alam nasyrah. Nah, itu yang pertama. Dan alam tara kaifa. Kemudian daripada Fatihah pada rakaat yang kedua. Nah, setelah rakaat yang kedua Mbak Fatihah langsung alam tarakai fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Apalagi kita berarti itu kan. Nah, ini qabliyah subuh, usolli sunnatul subhi raka'ataini qabliyatan lillahi ta'ala nang raka'atani subhi khairun minad dunya wa ma fiha arita. 2 rakaat sembahyang subuh lebih baik daripada dunia dan segala isi dunia. Nah, cuma 2 rakaat subuh aja. Nah, amun nang ujar Imam Ghazali tadi dalam kitab beliau yang bernama Sailul Hajat tadi, siapa nang membaca ngintu ayatnya alam nasyrah di rakaat yang pertama, kemudian surah Fil di rakaat yang kedua, napa balasan Allah Subhanahu wa taala? Napa balasan Allah taala? Niscaya singkat segala tangan musuh-musuhnya. Dan tiada dijadikan akan dia jalan kepada menyakiti ia yang sembahyang. Ia si musuh akan dia yang sembahyang sekali-kali kada bermusuh hidup karena mau menyakiti berkatnya ninto. Dan kata Syekh Qurabi rahimahullah ta'ala, bermula perkataan ini sahih bujur lagi suah tercoba, mujarrab itu suah diuji, suah tercoba.
dengan tiada diragu-ragukan lagi di dalamnya. Kada ada nang ragunya lagi, pokoknya sudah tercoba, sudah kada menyakiti, kada disakiti, dan ini memang sudah tercoba. Mujarrab itu kan memang sudah ada buktinya. Kemudian maka masuk ke masjid. Orang ini tadi imbas sembahyang sunat subuh qabliyah dan sembahyang ia 2 rakaat tahiyatul masjid. Imbas sembahyang tahiyatul masjid, kemudian maka duduk dan jangan ia sembahyang hingga sembahyang fardu subuh. Nah, kada sembayangan lagi mbak to, imbas sembahyang tahiyatul masjid duduk ayat tafakur lagi, nawaitu i'tikafa fi hadzal masjid sunnatan lillahi taala. Aku niat i'tikaf pada ini masjid sunat karena Allah taala. Duduk lagi menghadang sembahyang subuh. Tapi di rumah tadi mbak azan langsung kita sembahyang qabliyah subuh karena terafdal di rumah daripada di masjid ujar nang sunat-sunatnya. Nah, ini menunjukkan bahwa nang di rumah itu gawian sunnah. Kalau di masjid itu nang terbaik adalah sembahyang fardu. Nang fardu-fardu, nang wajib-wajib. Dan seyogianya pulang sambungan tadi masyghul pada waktu yang antara sembahyang subuh hingga terbit matahari itu dengan berzikir dan berpikir tafakur. Nawaitu tafakura sunnatan lillahi ta'ala. Di samping kita berzikir berpikir tuh, aku niat tafakur sunat karena Allah taala ganal pahalanya. Apalagi sambil tafakur tadi bebacaan pulang. Tapi bebacaan dahulu hanya tafakur. Amun ibadah tafakur tuh bujur-bujur baranai. Bujur-bujur baranai. Kan tidak bacaan sama sekali. Semuanya kita masuk ke masjid. Masuk ke masjid nih. Lalu sembahyang sunat tahiyatul masjid. Kemudian orang qomat. Kemudian kita sembahyang berjamaah sembahyang subuh. Imbas sembahyang subuh tafakur berzikir. Apa zikirnya? Zikirnya umpamanya thariqat samaniyah atau lagi thariqat qadariyah atau kita membaca wirid-wirid di antaranya wirdul latif atau membaca yasin atau membaca yang lain-lain. Sudah selesai belum lagi jam 6 hari. Nah, hanya kita nawaitu tafakkura sunnatan lillahi ta'ala. Aku niat tafakur sunat karena Allah. Ada 10 menit lagi waktu nih variannya. Mahadang sembahyang isya. Mahadang sembahyang isya saja. Mahadang terbit matahari. Nah, di situ kita bertafakur. Nah, tafakur itu beranai memikirkan diri, memikirkan dunia, memikirkan umur, memikirkan agama, memikirkan macam-macam. Nah, memikirkan nikmat Allah Ta'ala. Segala nikmat Allah Ta'ala dipikirkan. Betapa besarnya nikmat Allah Ta'ala yang diberikannya lawan kita. Di antaranya adalah napas. Yang kada kawa ditukar-tukar tuh napas. Menang lain itu kawa seberataan dicari pikalau napas kada kawa. Dipikirkan, tafakur, aku ini diciptakan kayak ini. Kemudian Allah Ta'ala itu zat yang maha kuasa. Kawa menciptakan manusia, menggerakkan manusia, makan manusia, melahirkan manusia, mengadakan segala macam-macam yang ada di dunia ini. Betapa kuasanya Allah Ta'ala, angka itu pikiran tafakur dan lain-lain. Nah, ini bisa timbul roh dan sarirah tadi berkat kita bertafakur. Itu bujur badannya, amun kita berzikir kan hati harus nyambung. La ilaha illallah. Nah, itu ada di hatinya, tidak Tuhan selain Allah. La ilaha illallah, tidak ada yang menciptakan kecuali Allah. La ilaha illallah, tidak ada yang memberi rezeki kecuali Allah. La ilaha illallah, tidak ada nama hidup akan kecuali Allah. Ujar hati. Itu ada tafakur ngaran itu zikir. Bedaan tafakur ini berpikir. Memikirkan makhluk Allah Ta'ala ini banyak benar pahalanya. Kurang tafakur nih toh. Yakni hendaklah disimpankan pada waktu itu atas 2 rakaat sunat subuh. Nah, itu disimpankan. Dan pardunya subuh. Dan zikir dan fikir akan kematianmu. Dipikirkan aku nih bakalan mati, dipikirkan. Ujung-ujungnya mati. Jadi napanya hidup nih gunanya kalau tidak dibawa untuk mencari bekal. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Uji Tuhan lah. Berbekallah kalian. Bekal yang paling baik adalah takwa. Nah, dipikirkan. Nah, umur kita pikirkan. Hidup kita pikirkan. Kemudian dan membaca aurat wirid-wirid. Di antaranya wirdul
Wirdul latif. Nah, wirdul latif itu jangan sampai tertinggal. Itu paling terakhir sudah. Seluruh daripada wirid-wirid yang sudah dibuat oleh para ulama. Karena kelebihan yang demikian itu, bacaan sesudah sembahyang subuh amat banyak, seperti Al-Fakir sebutkan akan yang demikian itu di dalam Hidayatus Salikin. Sudah kita tamat di sini membaca. Di antaranya tamah orang yang sembahyang subuh, kemudian dia membaca wirid, kemudian dia tidak beranjak dari tempat tempat sembahyangnya sampai timbul matahari. Nah, bila sampai timbul matahari, nyeba bacaan aja, maka jar di dalam kitab nang hidin karang yaitu Hidayatus Salikin tadi, itu sama pahalanya melaksanakan ibadah haji dan ibadah umrah yang sempurna. 3 kali Allah Nabi wadakan sempurna. Artinya genal benar pahalanya. Itu cuman sekali subuh. Apalagi saben subuh nangka ini kita kawat. Tambahnya lagi. Nang sampai terbit matahari tadi jangan bakal keluaran. Mun ibarat di masjid kada bakal keluaran dari masjid, amun di rumah kada bakal keluaran dari anjakan dari tempat duduk. Jangan bepandir macam-macam dahulu. Mun nya kawa saben hari ngini nih amalkan. Mun nya kawa, amun nya kada kawa barang seumur hidup sekali barang leh. Ada juga kan dalam kuburan menerima pahala haji umrah. Ada seorang ada sahabat haji, ada sahabat umrah, suah haja, ada haja dapat pahala haji umrah juga. Itu takajud kan dalam kuburan tak. Di mana takajudnya? Inya ada dapat pahala haji dan umrah. Padahal seumuran kada sahabat haji, seumuran kada bawa sahabat umrah, tapi dapat pahala haji umrah. Ini bagi orang yang kada mampu ya, yang menang mampu. Lain pulang menang mampu. Mampu itu jelas sudah kan wajib melaksanakan ibadah nang dua ninto. Nah, ini yang pertama daripada sembahyang yang ada sebab sehari semalam. Ya oleh karena berulang-ulangnya hari itu. Di antaranya sunat subuh. Kemudian yang kedua, sesudah sembahyang sunat subuh dan kelebihan-kelebihannya yaitu sunat ratibat zuhri. Sunat rawatib zuhur, imbah sembahyang zuhur. Yaitu seperti yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah taala di dalam Ihya Ulumuddin, ada 6 rakaat. 2 rakaat kemudian daripada zuhur yaitu sunat muakkadah, sunat yang dikuatakan oleh Nabi. Dan 4 rakaat dahulu daripada zuhur yaitu sunat muakkadah pula. Nah, jadi 2 rakaat kemudian daripada zuhur muakkadah, 4 rakaat sebelum juga muakkadah. Hendak sembahyang zuhur, sembahyang sunat qobliyah 4 rakaat itu digawi oleh Nabi, berarti mun digawi oleh Nabi muakkadah. Arti muakkadah itu sangat kuat kesunatannya. Imbah sesudah sembahyang zuhur itu 2 rakaat yang muakkadah, jumlahnya 6. Shalli sunnatal zuhri rak'ataini qabliyatan lillahi ta'ala. Allahu akbar. Dalam hati sahajaku sembahyang sunat zuhur 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Kemudian salam, kemudian sembahyang lagi usolli sunnatal zuhri rak'ataini qabliyatan lillahi ta'ala. Sahajaku sembahyang sunat zuhur 2 rakaat sebelumnya karena Allah Ta'ala. Mbak itu hanyar kamat 2 rakaat nih nah jumlahnya 4. Itu sunat muakkad, ujar Imam Ghazali. Dan lagi 2 rakaat sunat ghairu muakkadah kemudian daripada sembahyang fardu zuhur. Itu seperti yang disebutkan oleh fuqaha. Ingat ya, kalau kita masih dalam kitab tangga pelajaran ibadah. 4 kemudian 2. Kata Allah tak? 4 rakaat sebelum zuhur dengan 2 kali salam,
4 rakaat sesudah sembahyang zuhur dengan 2 kali salam, 4 rakaat sebelum asar dengan 2 kali salam, 2 rakaat sebelum maghrib, maghrib tidak sebelumnya, 2 rakaat sesudah maghrib, 2 rakaat lagi sebelum isya, 2 rakaat sesudah isya, dan 2 rakaat sebelum subuh. Itu dalam tangga ibadah itu nang muakadah semuanya nang ditulis oleh Tuan Guru Muhammad Zuhdi Ad-Din Kiai Haji Mahfud Amin. Itu nang muakadahnya yang kuat-kuatnya itu nang digawe Nabi bujur. Yang nang ghairu muakadah digawe Nabi cuman jarang Nabi bisa menggawe bisa kada. Nah, nang zuhur nih tadi 4 rakaat dengan 2 kali salam itu hukumnya sunat muakadah dengan 2 kali salam. Sesudah sembahyang zuhur 2 rakaat jumlahnya 4. Nang 2 rakaat yang pertama muakadah. Jumlah rakaat yang kedua itu ghairu muakadah. Nah, jadi 4. Nang 6 nih nang muakadah yang sangat dikuatkan oleh Rasulullah. Karena disebutkan oleh Al-Imam Al-Ghazali. Imam Ghazali ini kenapa? Maka kaharatan karena orang nang harat itu banyak menggawi nang sunat-sunat. Ini bila banyak menggawi nang sunat-sunat nih Pak, ada timbul karomahnya. Timbul kelebihan, timbul keahlian, timbul keistimewaan, timbul apa lagi macam-macam. Itu adalah 2 rakaat daripada zuhur. Yang kedua rakaat tak ke bawah. Dan hasil yang disebutkan oleh fuqaha ini ahli-ahli fikih bahwa sunat dahulu daripada zuhur yang 4 rakaat, 2 rakaat dinamai sunat muakkadah dan 2 rakaat dinamai ghairu muakkadah. Ada juga nang kaito. Dan 4 rakaat kemudian daripada zuhur yang 2 rakaat dinamai sunat muakkadah dan 2 rakaat dinamai sunat ghairu muakkadah. Jadi yang 4 rakaat yang pertama itu 1 muakkadah, 1 ghairu muakkadah. Yang 4 rakaat yang kedua 1 muakkadah, satunya lagi ghairu muakkadah. Artinya nang dikuatakan adang sautingnya kada dikuatakan. Betul pulang sesudah zuhur satunya dikuatakan, sautingnya kada dikuatakan. Makanya orang banyak menggawi 2 lawan 2 aja. Sebelum zuhur 2 rakaat, sesudah zuhur 2 rakaat. Kenapa orang mengambil nang muakkadah aja, mengambil nang kuat aja. Nah, itu tuh. Jadi nang lamah-lamahnya ditinggal orang. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala ruwiya an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala man shalla 4 raka'atin ba'da zawali syamsi bi husni qira'atihinna wa ruku'ihinna wa sujudihinna shalla ma'ahu 70 alf malakin yastaghfiruna lahu hatta laila. Telah meriwayatkan oleh Abu Hurairah akan hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Abu Hurairah bahwasanya bersabda ya Nabi, barang siapa ujar Nabi sembahyang 4 rakaat kemudian daripada gelincir matahari dahulu daripada zuhur, padahal membaikkan ia akan bacaannya dan membaikkan ia akan rukuknya dan membaikkan ia akan sujudnya. Sembahyang qabliyah zuhur, sholli sunnatal zuhri raka'ataini qabliyatan lillahi ta'ala. Allahu akbar. Bacaannya dibaikakannya, baik itu ayat Fatihah, surah Fatihah atau surat nang sesudah Fatihah, rukuknya sempurna, sujudnya sempurna. Napa balasan Tuhan? Balasan Tuhan tuh napa? Nang sembahyang sunat nang zuhur nih balasannya. Kadang-kadang kita nih amun tahu aja pagan nintu sunat kada tahu nang balesan kadang-kadang nih mengoler menggawe ujur kada. Makanya orang rata-rata apabila begawe itu batakon hujung. Batakon hujungannya tuh upahnya berapa aja. Ika mandak aja tukang begawe lawan aku. Kayaknya jadi jenang seikong berapa aja upahnya di situ. Aku aja sehari rata-rata 100.000. Hadangnya dulu aja aku memikirkan. Memikirkan dulu. Ada pulang di lain orang menawari. Hadang dulu lah. Hendak aja ikan begawi lawan aku.
Ujar nang kepala tukang nih. Barang emang gani ima adok. Iya aja. Berapa kira-kira sehari jas itu memberi? Nah jaja aku pokok rata aja 100.000 sehari. Ayo paham? Jak aku berpikir dahulu aja boleh ya. Kalau 100 sehari kan. Kemudian jam berapa aja mulai turun? Jam 7. Jam berapa naik? Jam 11. Jam berapa pulang turun di batang hari? Jam 1. Jam berapa pulang naik? Jam 4. Berarti seharinya kurang lebih 8 jam pegawai lah. Pagi dari jam 7, jam 8, jam 9, jam 7, jam 8, jam 9, jam 10, jam 11. Patang jam 1, jam 2, jam 3, jam 1, jam 2, jam 3, jam 4. Berarti kurang lebih 8 jam. Iya, 8 jam. Nah, 8 jam pangkalan pegawai kan. Nah, boleh. Di perjalanan ada pulang bertamuan kepala tukang yang lain. Nyapa tukang sikong, hendak pegawaian aku. Nah, pegawaiannya jagawiannya masang cerocok. Jadi kayak apa nih kisahnya masang cerocok nih, banyak sedikit kah? Sabulanan aja kada talah. Wah aja banyak. Berapa aja sehari? Nah, kita hitung rata aja. Hitung rata aja. Sabatang karena panjangnya panjang 7 itu 8.000. Bila banyak kita ulihan banyak juga dapat. Bila sedikit ulihan sedikit juga dapat. Boleh. Aku dapat akon dengan tanah nang kita tajak itu, nang bakalan nang disuruh nih. Kenapanya tanahnya? Tanah liat kah? Tanah gembut kah? Kalau keadaan dilihat dari situasi itu aja tanah gembut, nah berarti lemah. Angkat aja bisa boleh. Berapa orang aja orangnya sudah? Nang tak kumpul aja berlima. Menikah 4 buat 6. Nah 6 hitungnya dahulu. 6. Kalau dapat 10 80.000 deh. Dapat 20 berarti 160. Biasanya di situ tuh soal aja menggawe berapa sa 6 nek. Nang dapat sehari. Amun turunnya ancap aja pukul 6 terjun, naiknya pukul 10 yo naiknya mulai panas lebih lagi. Gimana jak cerocok ini bila panas lebih nyaman lagi. Itu jadi bisa toleh 500 batang terjun. Banyak benar kan 500 batang. Orang beli 100 ikongnya. Ada kebanyakan nyembet. 300 lah. 300 batang pemain jam 10 orangnya beli 5 pang mencirup terus kan. Dapat 300 batang. 300 dikali 8, 3 kali 8. 3 kali 8 berapa? 24 lah. 2.400.000 dikali 5 dibagi 5. Bagi 6. Bagi 5 aloknya 5, Bang. Ya 6 berarti banyak dapatnya bisa berapa? 2.400.000 sudah deh. 2.400.000 bagi 6. 400 sapagin darai. Kada berpikiran lagi kawan aja. Aku gawe. Lalu menelpon nang 100.000 sehari tadi. Kayaknya nih aja. Ada halangan. Nah, ada halangan. Karena ada upah yang lebih mahal. Jadi yang sudah tahu upah itu kan gairah jadinya sama ibadatnya kan mengisahkan di ibadah nih. Bila ibadah itu tahu di upah. Rajin tah. Sembahyang sunat subuh upahnya lebih baik daripada dunia dan seisinya. Imbah atau pulang sembahyang sunat 2 rakaat sebelum zuhur, apa upahnya? Kelebihannya, keutamaannya. Nah, di sini disebutkan ujar Imam Ghazali tadi menurut nang Abu Hurairah dari Rasulullah ujar Nabi basabda barang siapa sembahyang 4 rakaat kemudian daripada gelincir matahari dahulu daripada zuhur 2 kali salam padahal membaikan ia akan bacaannya, membaikakan rukuknya, membaikakan sujudnya, niscaya sembahyang sertanya 70.000 malaikat. 70.000 malaikat nih maumbai sidin sembahyang juga. Kita sembahyang sunat nih 2 rakaat, 4 rakaat dengan 2 kali salam. Nang maumbai kita tuh orangnya ada 70.000 malaikat. Padahal ia mengucap istighfar baginya hingga malam hari. Pulang si malaikat nang 70.000 nih. Malaikat nih sembahyangan 70.000 orang banyaknya. Kemudian sesudah sembahyang inya membaca Astaghfirullahalazim li walahu. Kayak itu kurang lebihnya le istighfarnya nih. Ini amun dibahasakan ke kita lah.
Aku minta ampun kepada engkau ya Allah untukku dan untuk si anu nang sembahyang 4 rakaat sebelum zuhur. Berapa lawasnya nya istighfar? Berapa lawasnya? Sampai malam. Sampai malam nya memintakan ampun. Ya tenang, kita nih nyaman kadang-kadang perasaan, nyaman kadang-kadang kehidupan, nyaman kadang-kadang keadaan. Karena kita nih ada orang lain yang mendoakan. Siapa orang lainnya? Malaikat. Maka malaikat itu jelas sudah dikabulkan Allah Ta'ala. Yang ada benafsu bang malaikat toh. Nah ini balasannya berapa banyaknya? 70.000 orang. Ini kisahnya lah bagi orang yang kadede beisi qadaan sembahyang. Namun ada orang yang beisi qadaan sembahyang, qadaan jadi gawe kada sarana manggawe nang sunat. Bila manggawe qadaan sunat dapat, bila manggawe sunat qadaan kada dapat. Paham ya kata? Kita sembahyang qabliyah zuhur itu langsung aja gawe sembahyang qadaan zuhur. Sholli fardhu zuhri usalli fardhu zuhri arba rakaatin mustaqbil qiblati qadaan lillahi taala. Allahu akbar. Aku sembahyang fardhu zuhur 4 rakaat mangqadha karena Allah taala. 4 rakaat juga kok. Nah, kayaknya bila orang sembahyang zuhur 4 aja kita sembahyang zuhur. Kita nang pertama qabliyah tadi kan kita ganti lawan qadaan. Sama tak hutang tabayari pahala sunat pun dah dapat sama diampuni oleh 70, mintakan ampun oleh malaikat yang 70.000 tadi. Ketiga sunat ratibal asri. Nah, ratib asar pulang. Ratib asar yaitu 4 rakaat dahulu daripada fardu asar. Mbah asar dia apa? Sabda Nabi SAW, rahimallahu abdan shalla arba'an qablal asri. Memberi rahmat Allah Ta'ala akan seseorang hambanya yang sembahyang 4 rakaat dahulu daripada asar. Nah, dan keempat itu sunat muakkadah. Karena kan dia lagi pang ba'diyahnya. Jadi muakkadah keempatnya. Muakkadah ini dia kita kuat benar kasunatannya. Amun nabi yang muakkadah nih hukumnya wajib. Lamun umat nang sunat muakkadah nih hukumnya sunat. Jadi mun kada tagawi kada apa-apa. Artinya kada dapat dosa, cuma pahala kada dapat. Itu benar ya. Dalam kitab Sayrus Salikin Hidayatus Salikin nang fardu itu modal, nang sunat itu labanya. Modal dagang, orang berdagang toh. Nah keuntungannya itu nang sunat sunat. Banyak menggawe nang sunat, banyak dapat keuntungan. Maka biasa nang menyunat nih nang kenal soalnya. Nah di sunatnya aja sudah dana turun aspirasi nih kak. Ke desa aspirasinya 300 juta sampainya hanya 30 juta 270 nya karena sunat sudah lihat. Nah nang sunat nih lo nang kenal nah nang gara-gara sunatannya nang kenal. Bila turun ke bawah sunat lagi, turun ke bawah lagi sunat lagi, ayungannya habis. Kayak itu pang dana-dana nih. Duit pang. Kemudian pada Imam Ghazali bersalahan fuqaha, maka 4 rakaat itu dikatakan ghairu muakkadah. Ada yang mengatakan kada sunat muakkad. Jadi bersalahan-salahan ulama nih. Jadi kalau soal fikih ini kada sahabat tetangkar asal sama pada suah belajar. Nah, mun kada suah belajar sama nang kari, nah pandai seorang dalil. Nang kada suah belajar, amun sama-sama suah belajar, itu kada apa-apa kita kada berselisih paham. Artinya kada sarana berselisih paham. Yang keempat sunat ratibah maghrib. Nah, bagaimana ratibah maghrib ini? Sunat ratibal maghrib yaitu 2 rakaat sunat yang muakkadah. Kemudian daripada fardu maghrib ini tiada bersalah-salahan sahabat akan sunatnya. Itu. Adapun 2 rakaat yang dahulu daripada fardu maghrib yaitu bersalah-salahan sahabat akan sunnatnya. Itu. Tetapi kebanyakan sahabat Nabi SAW
menyebutkan akan sunnatnya itu seperti yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Ghazali di dalam di dalam Ihya Ulumuddin. Nah, di Darul Hikmah tambilahan lampu merah orang menggawe menggawe qabliyah maghrib. Paham di pasar? Gawe jual deh. Nah, di pasar gawe jual berarti itu ada dalilnya nah. Cuma kayak orang muakkadah tadi. Artinya kada muakkad, kada kuat kasunatannya, kada kuat. Ini pang dalilnya nah. Ada dalam kitab Syairus Salikin sebelum maghrib 2 rakaat halaman 98 paling bawah. Paling bawah sebelah kanan. Nah, jadi murid Anwam Adi Hidayatam. Padahakan din semuanya baris-barisnya kandakannya, buncu-buncunya padahakannya. Kakak karapan melihat itu Bang. Hafal jadinya. Ini kita mengkarap melihat hafal. Makanya Japa ini Ibu Heri di Sungai Luar ini padahakan kitab itu bisa dibaca ada 3 unsur. Unsur pertama belajar nahwu Arab. Kedua, karap mendengar. Belajaran ini kuat mendengar. Nang ketiga, kuat membaca seorangan. Nah, itu jadi kancap tuh dapat ya. Daripada nang harap benar banyak mengkawanan dulu nang hafal nahwu tapi kan bisa baca kitab. Kenapa kada praktek itu kada. Ibarat belajar silat tuh tamat, sudah semuanyaan silat semua tamat, cuma kada suah berhadapan lawan musuh. Nah, begitu melihat parang, takutan, nya kada suah melihat, kada suah praktek. Nah, kayak itulah juga modelnya. Mana lagi tadi? Nah, yang kalimat yang terakhir pula. Sunat ratibah Isya, yaitu 4 rakaat kemudian daripada fardu Isya. Cuma di sinilah kadeda dipadahakan ayatnya. Nang dipadahakan ayatnya tadi sesudah subuh aja, sebelum subuh aja. Ilah, karena sebelum subuh itu istimewa, Bang. Siapa namanya? Syarifah Halimah Al-Idrus. Sidin aku sudah mendengar di YouTube Hidin itu. Siapa aja yang sembahyang sunat subuh kemudian dia membaca di rakaat yang pertama Alam Nashrah sesudah Fatihah dan membaca surah Al-Fil di rakaat yang kedua sesudah Fatihah, maka ujar Sidin orang tersebut bangun pagi dalam keadaan sihat walafiat sampai ke esok hari pulang subuhnya. Sihat awak ujar Sidin. Halim terus. Itu tuh ananya pedionya. Kurang lebih lah, kayak itu ada yang lebih, ada yang kurang aku nyampaikan. Mas ini nyambat seharian full jahidin sihat aja awak. Nah, kenapa? Karena kita karena ikat oleh iblisnya aja bila subuh tuh iblis mengikat digulo, diparut, dibatis. Bila bangun bacaan alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilahin nusyur. Lepas deh ikatan pertama. Mbah itu kita bangkit lalu beruduk, lapas pulang ikatan yang kedua. Mbah itu kita sembahyang, lapas ikatan yang ketiga. Mbah sembahyang up to you aja lagi. Hendak banyak dapat untung bewirit sampai matahari tembok. Amun nang aku aja seadanya aja aku ini aja qanaah aja. Nah, ya aja. No karasi kuning mbahnya. Terus arah masing-masing aja. Tahu hidin di qanaah. Orang qanaah itu dunia ada akhirat cakada. Qanaah lawan harta itu cocok pasangannya. Ini qanaah lawan amalan kadinya mau. Orang amalan itu dibanyaki amunnya kawa apalagi sudah parak nang sudah parak nang uzur sudah awak. Ini qanaah lawan amalan. Tapi lebih baik qanaah lawan amalan istiqomah pulanglah daripada amalan nang banyak tapi kada istiqomah. Nang lebih baik istiqomah itu karena istiqomah itu lebih baik daripada 1000 berisi karamat. Walaupun kita hanya sedikit berisi amalan tapi rutin. Depannya aja amalannya aja. Nah, kita membaca Yasin kada suah parai lagi wayahine. Imbah sembahyang maghrib baca, imbah sembahyang subuh kada. Pokoknya asal maghrib baca apapun alasannya, dimanapun keandakannya, waktu di hadir di kampung, waktu musafir, pokoknya bahasanya imbah maghrib tetap baca Yasin. Nah, itu istiqomah. Ngarannya
nang istiqamah itu sampai mati lebih baik daripada baisi karamat saribo. Tarabang bisa umpamanya itu karamat lah. Berjalan di banyu cindol aja berjalan di banyu tarabang aja kawa, apalagi berjalan di banyu aja kan. Mun berjalan di banyu itu ada masih hanunya kejejakannya. Tarabang tidak punya kejejakannya di dalam lho kok. Nah, ini karamat tuh syuting dari basic karamat. Karamat nang kedua asal minta lawan Tuhan kabul. Karamat nang ketiga asal tasyirat di hati napa nang dikehendaki datang. Karamat nang keempat duit kada suah becari lagi datang soranganan. Karamat nang kelima muha kada mau betuha hingga 6 aja. Muha andara mun umur tetap. Karamat nang ketiga kada suah garing. Nang kelima. Karamat nang berikutnya orang datang berataan main tabarkat. Banyak baik si karamat. Mana baiknya nang banyak ninto lawan nang baca yasin tadi sekali. Bagus nang sekali baca yasin tadi asa rutin. Nah, daripada sa imbah maghrib sekali, imbah subuh sekali, tapi ambah heno nah lebih baik nang sekali ninto. Itu pulang istilahnya tak. Nang istiqamah lain qanaah lah. Nang qanaah istiqamah lain. Lain bacaannya qanaah istiqamah kan lain. Nah, ratibah Isya pulang, yaitu 4 rakaat kemudian daripada fardu Isya. Kata Sitina Aisyah radhiyallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli ba'dal isya'il akhirati 4 raka'atin summa yanamu. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sembahyang 4 rakaat kemudian daripada sembahyang fardu Isya yang akhir. Kemudian maka ia tidur. Nabi itu bila biasa goreng. Asalnya biasa saja goreng sih Den. Kenapa gerang? Karena Hidin hendak bangun jam 1 malam. Nah, jadi bagus kita nih mengkawa jam 9 tuh goreng sudah. Itu bagus panar. Nang paling bagus goreng itu jam 9. Terakhir waktunya jam 11. Lah jam 11 sebelum goreng lagi isok ada TV sehat kada waktu subuh kada pika kada bangun. Karena sudah lewat dari jam 11. Nang paling bagus Ustadz Arifin Ilham Hidin kada suah madakan taklim baisa. Kenapa gerang? Karena Hidin aku hendak bangun malam. Karena orang bila guring jam 9 pasti bangun tengah malam itu. Kada jam 1 jam 2. Kada jam 1 jam 2 paling terakhir jam 3. Bangun doa sampai pagi. Almarhum Kiai Haji Iskandar Akbar. Hidin tuh asal jam 9 guring. Asal jam 9 goreng. Pokoknya kada tahu lagi punya jadi sampai goreng Hidin. Tapi bila sudah jam 1 bangun tuh pulang hebatnya. Sampai jam 6 kada bagu gorengan lagi Hidin. Karena jam 6 menjelang jam 7 goreng pulang Hidin. Nah, imbah jam 7 itu sampai pulang kak jam 9 malam kada bagu gorengan lagi. Nah, itu Abah Iskandar Bahari Hidin bercerita. Kita Bang. Nah, kita nih kada ada kisah hai. Ambeheno lakas takana lapah. Bisa imbah maghrib goreng atau takana lapah. Ambeheno jam 12 goreng. Ambeheno kada bener naikan ke rumah sampai jam 3 subuh. Nah, kada tarikat panggitan kada tarikat, kada amaliyah tadi. Makanya ada aku sudah mendengar jualah selama kita tidak tidur sebelum jam 11, maka selama itu juga kita tidak bisa menggawi sembahyang malam. Ada aku baca kitabnya di manakah? Pokoknya guring jam 12, kawal lainnya bangun jam 3, kada kawa. Umpamanya guring lagi jam 1, kawal lainnya bangun jam 4, kada kawa. Umpamanya guring jam 3, kawal lah sembahyang subuh, kada kawa. Tetap jam 7 pagi aja sembahyang subuh. Kenapa gerang? Karena bila guring langsung kada bangunan lagi. Amun bangun juga kan paling sembahyangnya kata kakaruan juga. Hatan kunut saja kan kadingat lagi aja kunut. Nah, kunut bunggot. Orang kunut to amin nya unggut. Nah, sekali orang salam hanya sadar bahwa seorang masih kunut. Nah, kawananku bari to 3 mencongkong di belakang. Ya aku cengang ke belakang ke kawanan. Untung aku kada suah. Maka ada sebuah cuma guring karena Jepang juga nah nang pilih imbah nang sembahyang subuh atau karena begadang kuat begadang juga santri ini kada bila nyetok kumpul terus minggu sekali begadang. Tapi apabila jam 11 itu kita sudah guring
Sebelum jam 11 toh, jam 9 kah, jam 10 kah, itu nyaman tuh bangunnya. Jam 4 tuh santai bangun. Tapi pulang sebaliknya bila guring imbah maghrib lah, bila guring imbah maghrib nih, itu bila tak bangun jam 10 tuh, kada mau guring lagi kayak orang gigilaan bang. Kadepur keluar, kaluting ampah. Karena dari itu turun pulang, kabang ngopi pulang. Karena selesai kopi hadapan TV pulang. Habis TV kedengarannya siaran buka pulang YouTube. Dalam YouTube bosan juga buka pulang TV. Selesai berun pulang keluar. Hungang deh bang sudah. Karena imbah maghrib guringnya. Nah makanya guring-guring yang dilarang tuh jangan digawe. Amun kita kada uzur. Kecuali uzurnya kalapahan. Nah lain lagi judul. Nah kalapahan nih bila aja guring boleh. Pabila kah guring boleh. Hukumnya boleh kada makroh. Mbak asar kah, mbak maghrib kah, mbak nang mbak subuh kah. Kayak dang datuk sapat tuh asal imbah sembahyang subuh mengaruh guring. Asal imbah sembahyang subuh guring. Datuk sapat toh. Itu gawian. Nang cucu ada aku melihat dia nang mau umpatin itu. Asal imbah subuh guring lagi hidin mengaji. Nang mengaji. Karena datuk sapat itu menuntut ilmunya mulai jam 12 malam sampai subuh. Hidin mengaji. Lawan nang marina hidin. Jadi sudah selesai belajar sembahyang subuh. Imbah sembahyang subuh guring. Itu datuk kelampayan. Jadi abahnya Syekh Apep ini belajaran imbah sembahyang subuh belajaran. Dibawa ya anak-anaknya juga kada mau. Ya toh akhirnya nang abahnya menyuruh nang si Abdurrahman supaya mau menggantikan pengajian. Tuh kisahnya kan hari itu kan? Nah, sudah kita kisahkan itu tuh. Nah, cuma boleh. Kenapa maka boleh? Karena samalaman bagadang untuk agama tuh boleh. Ini kan amun sudah kita nih kada kawal lagi, jangankan nang makroh, nang haram aja boleh. Kayak apa contohnya nang haram boleh? Tulak ke Pekanbaru. Pakai helikopter loh kok. Helikopter. Nah, karena sekali-sekali naik helikopter. Nah, apakah kejadian tak gugur helikopter tadi? Pas di tengah hutan gugurnya. Hidup pulang kitanya. Kada cedera pulang awak. Berapa orangnya? Berempat. Hidup keempatnya. Mencari kampung kada tetamu, maka sudah 4-5 jam di hutan kelaparan lo kok. Nah, bila kelaparan ini boleh memakan apa nang ada. Napanya aja nang tetamu, ular kah, burung katanya kada tetamu, ular tetamu, boleh makan ular. Kemudian binatang saiku-ikong kada adanya, kawan ada 4, siapa nang ada penyembahiyang itu sembelih, boleh. Nah, jadi nang haram jadi boleh. Kalau umpamanya sama nih pada penyembahiyang tapi nang saikong ni kuler sembahyang sunat itu sembelih. Lagawi lah kira-kira. Nyembelih kawan. Nah dimakan dagingnya. Nah itu nang haram tuh dalam sabila tuh. Ada dalam sabilan mu'tadin. Jadi boleh memakan daging kawan kalau kawan tuh kada berguna juga hidup. Ya boleh bang, dagingnya halal. Darahnya halal orang kada sembahyang nek. Ibarat mati kita kada menyembahyang kan kada apa-apa. Halal ti darahnya. Ibaratnya dibunuh pun kada apa-apa. Halal. Di juhur kada sembahyang, asar kada sembahyang, bato matinya periannya antara juhur asar nih, kada umpat kita sembahyang kada apa-apa. Jenazahnya kada kita apa ngarannya timbay aja kan ke laut kada apa-apa juga. Kenapa? Karena 2 kewajiban basilah meninggalkan. Itulah hukum agama Islam nih. Namun dalam Fathul Mu'in madahkan bila sudah 2 kali ini halal darahnya dipancong. Kalau hukum Islam dipancong. Kenapa garang maka dipancong? Karena orang ini bilanya lawas hidup bertambah bebangat siksanya dalam neraka. Sekali sembahyang meninggalkan dengan sengaja, itu siksaannya 1.000.000 tahun. Amun dalam kitab nang suha aku belajar tuh 500 tahun. Amun ujar Habib yang menerangkan tuh 1.000 juta tahun dalam neraka. Kada gampang. Amun inya sampai hidup terus kada bisa sembahyangan berapa tahun jadinya disiksa dalam neraka. Kasihan lo kok. Amun dipancong kepala kada banyak siksaannya. Ibarat nang sekali 500 tahun jadi dalam neraka. Ini ancaman bagi orang yang kada sembahyang. Jadi bila ada orang yang kada tapi mau sembahyang, ada orang yang kada tapi mau urus mayatnya.
Jangan salahkan orang. Tadi bisa bermasyarakat aja. Bukan tadi bisa bermasyarakat orang kulir. Bukan apa nggawian sudah karasmen rajin, sudah membayang kulir. Nah, ini kan sana saya. Jadi kalau orang taat lawan Allah Ta'ala, walaupun kita kada minta, datang aja orang. Pamanya kita, Allah Ta'ala nih bagus saja lawan Allah Ta'ala. Artinya beribadah, jadi kita mengharap ridho Allah Ta'ala aja. Walaupun kita di masyarakat ini kada tapi diketahui orang, walaupun kita di masyarakat ini kada tapi dihirani orang, tapi bila mati kena, insya Allah aja orang kada sengaja Allah Ta'ala bukakan hati untuk maurus kita, menyembahyangkan kita, mendoakan kita. Suah lah kita ke Banjar kada suah, tapi suah lah kita batahlil lawan guru sekumpul karap, Detamuan kada suah kita ansiden. Nabi suah lagi kita bertamuan kada suah, tapi kita umpat juga selawat lawan siden. Kenapa? Karena hidin tu mulia. Tu apa? Tu'izzu man tasya wa tudhillu man tasya, itu dalilnya. Jadi udah khawatir banyak harap lawan Allah Ta'ala lagi. Cuma sudah tahu masalah ini jangan pelang-pang karena mau umpat lagi di masyarakat ya jangan. Empat aja kita di masyarakat itu tetap aja empat. Cuman jangan khawatir tadi, jangan kita berkecil hati karena kita ini beribadah lalu kita terisolir. Karena orang bila sudah beribadat, banyak orang ada pihak menghirani lagi. Nah, itu kita Pak Aliman aja orang tuh ngalih sedikit, jangan ngalih sedikit menurut nang ada ibadah. Amun menurut nang ibadah nyaman. Banyak juga lagi ratibah ini nah. Banyak lagi nah. Jadi tadi sembahyang 4 rakaat, kemudian daripada sembahyang fardhu isya yang akhir, kemudian maka ia tidur. Demikianlah yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali di dalam Ihya Ulumuddin. Dan pada setengah fuqaha bahwa adalah kemudian daripada sembahyang isya ratibah 2 rakaat yang muakkadah juga. Demikian lagi sunat 2 rakaat dahulu daripada fardhu isya, yaitu dinamakan sunat ghairu muakkadah pada fuqaha. Dan lagi akan datang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali pada membicarakan tertibul aurat, artinya urutan-urutan wirid, bahwasanya disembahyangkan dahulu daripada fardhu isya itu 4 rakaat dengan 1 salam, diniatkan sunat qabliyatul isya, atau tiap-tiap 2 rakaat 1 salam. Jadi ada juga 4 rakaat sekaligus. Usolli sunnatal isya'i 4 rakaatin qabliyatan. Sahajaku sembahyang sunat isya 4 rakaat sebelumnya karena 4 rakaat. Berarti kalau 4 rakaat tuh pakai tahiyat lah. Pakai tahiyat biasanya lah. Nah, pakai tahiyat lah itu yang 4 rakaat, Bang. 4 rakaat dengan 1 kali salam. Ada nang kayak itu. Nang qabliyah isya nah. Cuman nang di dalam kitab tangga pelajaran ibadah 2 aja, 2 sebelum isya, 2 sesudah isya. Yang muakkadah benar itu adalah sesudah sembahyang isya. Nang qabliyahnya itu ghairu muakkadah ya dalam kitab senene. Ini disebutkan dalam kitab Bidayatul Hidayah. Yang keenam, sunat witir terakhir. Mbah ini hanya sembahyang yang lain pulang. Sunat witir dan sekurang-kurang witir itu 1 rakaat. Usolli sunatal witri rakaatan lillahi ta'ala. Kita imbah sembahyang qabliyah isya, langsung lagi sembahyang witir 1 rakaat kah? 3 rakaat kah? Nah, ini ja kajian hanya ramne aja. Ngepegarang aja nasikong. Biasa aja orang berwitir tuh aja imbang belum puasa bener aja mana ada aja hari-hari sembahyang witir ajaran baru inya hanya baru mendengar. Nabi hari-hari sidin berwitir, hari-hari saban malam sidin berwitir. Nah, witir ini ada 2 kaina. Kita baca dahulu lah. Tapi sambat aja nah kaina kalau kau ingat ulang. Amun Umar bin Khattab hidin imbah sama isya lalu sembahyang ba'diyah. Ba'diyahnya bisa 2, bisa 4 tadi lah. Nah, imbah itu sidin selesai sidin. Kaina bila sudah tengah malam, hidin hanya sembahyang tahajud. Imbah sembahyang tahajud hanya sembahyang witir. Karena sembahyang itu witir itu sembahyang penghujung. Setelah itu kada lagi sembahyang.
Ini Umar bin Khattab. Kalau Abu Bakar Siddiq, beliau imbah sami Isya langsung sunnah. Imbah sunnah ba'diyah langsung beliau sunat witir. Jadi Abu Bakar ni maambil nang apik, Umar maambil nang yakin. Nah, kita nang di bulan Ramadan rata-rata 4 pendapat Sayyidina Abu Bakar. Yang berdua ini jelas sudah mengambil dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, sembahyang witir. Jadi kita imbah sembahyang Isya itu witir ya lagi, kecuali kebiasaan sudah imbah sembahyang tahajud anyar witir, imbah sembahyang tahajud anyar witir. Ini nang tahajud, nang tahajud jangankan witir. Sedangkan sembahyang nang tahajud aja kada. Sembahyang tahajud itu artinya sembahyang tengah malam. Walaupun sembahyang itu sembahyang qadaan, sama aja juga. Aku aja bangun malam tadi aja pukul 3 aja kata sembahyang tahajud, cuma aku sembahyang qadaan aja. Itu sama aja tahajud. Aku jam malam tadi bangun jam 3, cuma aku kata sembahyang tahajud, aku sembahyang taubat, sama aja sembahyang tahajud juga. Sembahyang malam. Wa minal laili fatahajjad bi nafilatal lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqamam mahmuda. Quran. Sebahagian daripada malam hendaklah kalian sembahyang sunat. Mudah-mudahan dengan sembahyang sunat tadi Tuhan membangkit engkau dalam keadaan punya maqamam mahmuda, tempat atau pangkat yang sangat tinggi. Nah, jadi orang nang sembahyang malam tuh pangkatnya tinggi karena di hari kiamat. Menurut dalam kitab nang lain, siapa yang bangun malam inya kaina pandahuluan bangun pada ketika hari kiamat. Siapa nang kada tapi nang siapa yang kada tapi mau sembahyang tengah malam lambat hanyar bangun. Orang sana kesana kesini sudah beraktivitas amun ibarat di dunia. Inya belum lagi hanyar bangun. Nah, kada tahu kisah haru-hara kiamat tuh kada tahu kisah. Maka begitu bangun langsung bersampingan lawan Rasulullah. Kada tahu urusan situ sini. Orang huru-hara kada tahu. Kenapa garang? Karena inya bersampingan lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi karena bila orang tuh dicintai Nabi, bangun langsung dijemput oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi mun orang dijemput Nabi itu aman sudah urusan. Ada nukar tiket lagi. Bupatinya langsung mambili. Ajar bupati 4 aku kajak ke Makkah. Ajar kita boleh paspor kau Pak, ada serana aja. Sudah kami urus berataan. Dari mulai paspor lawan tiket sudah kami urus berataan, kamu kada perlu lagi nang apa, tinggal duduk aja. Nah, nyamannya tinggal duduk. Karena sudah parak lawan orang nang punya kekuasaan dan punya jabatan. Itu aja juga orang sembahyang malam itu tadi. Sunat witir dan sekurang-kurang witir itu 1 rakaat dan sekurang-kurang amalnya itu 3 rakaat. Misalnya kurang dengan 1 salam atau dengan 2 salam. Jadi sembahyang witir itu boleh 2 kali salam, boleh juga 1 kali salam 3 rakaat. Dan sebanyak-banyak witir itu 11 rakaat atas kaul yang as-shah. Dan kata qil sebanyak-banyak 13 rakaat. Kata Anas ibnu Malik radhiyallahu anhu karena Rasulullah SAW yutiru ba'da isya bisa rakaatin yaqra'u fil ula sabis marabbikal a'la wa fi tsaniyah qul ya yukafirun wa fi tsalisah qul huwallahu ahad wa qul a'udzu birabbil falaq wa qul a'udzu birabbin nas. Artinya adalah Rasulullah SAW sembahyang witir kemudian daripada sembahyang isya dengan 3 rakaat, padahal membaca pada rakaat yang pertama sabis marabbikal a'la dan pada rakaat yang kedua qul ya ayyuhal kafirun dan pada rakaat yang ketiga qul huwallahu ahad dan qul birabbil falaq qul a'udzu birabbin
Nah, senang kayak kita rajin bang. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, waqad autara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rak'atan wa salasan wa khamsan wa hakadza bil autari ila ihda asyara rak'atan wa riwayatu mutaraddidatun fi salasan asyarati wa fi hadisin syadzun sab'an asyara rak'atan. Dan sesungguhnya adalah Nabi SAW sembahyang witir dengan 1 rakaat dan 3 rakaat dan 5 rakaat, dan demikian ia mengerjakan dengan dia witir itu hingga 11 rakaat. Dan adalah riwayat yang berulang-ulang witir itu di dalam 13 rakaat. Ada juga Nabi 13 rakaat saben malam toh. Ada yang belum puasa aja bang kayak kita. Dan pada hadis syadzun, yakni hadis yang sedikit, riwayatnya adalah witir itu 17 rakaat. Ada juga yang bedakan 17. Nah, ada yang bedakan 17 rakaat. Kemudian yang ketujuh sembahyang sunat duha. Wallahu alam. Sampai sini aja lah.